Oh. Chwng Tipra Motha bo tongwi naiha, Tipra Motha samung tangmo chaya wngma khe chwng IPFT party no hamya khe chwng phaiha chwng. A Motha samung tangmo gotheya, chaya, jonogon no naiya, chwng bo bai chwng tongya chwng. Tipra Motha 5 bosor kasa kasi wngha. Wngkhaimo. Belai khe hambai. Tini belai tongthokmani khobor, tamni hwnkhe chini bwskang ADC nirbachono naharwi tini chwng 25 Nutun Bazar Malbasani wngwi tini South Omorpur division o Paharpurni New Dhananjay Para. Oro chwng bai tini kwtal khaiwi tini IPFT no borok chwng bai baksa jogdan rwnani chwng bai baksa sok paikha sat family ni 17 voter borok chwng bai bibinno party yakarwi tini chwng bai tini simin chini IPFT no hamjagwi agami dino IPFT ni ideology no naharwi jatini samungo chwng baksa pal rwna hwnwi tinini o sanja jora borok chwng baksa joining rwkha. Bwskangni salo sudu o sat family 17 voter ya agami dino chwng Paharpuro kaisa chini Nutun Bazar Malbasani wngwi kaisa chini mass gathering tongo. To program o teibo chini prai 100 family ni uporo chwng chini joining kotor tongo. Abono chwng tini saklai glak. Samni dino norok nongni media ni bisingtwi chwng phunugwi rwnai. IPFT ni phan o 25 Nutun Bazar Malbasa o bwswk tong. Hambai.